Ack-itt, tezlit-agi tusa-d swaswa i lmend n Yennayer. Amek a xalti Newwara, d kemm i ixemmen awalen, neɣ? Wellah ar d nekkini, nniɣ-as ad d-awiɣ cwiṭ cwiṭ sya, ad nezqer ad nɣenni taɣect-agi n Yennayer. Tura ma teɛǧeb i medden, ncallah, ma ulac, ad ɣ-semḥen dayem ur nessin. Awa, teffeɣ-d tgerrez. I kemm a xalti Ferruǧa? Nekkini daɣen ad ḥeqqen leḥfaḍ i ḥefḍeɣ. Teɛǧeb-iyi, aql-i bɣiɣ ad ḥefḍeɣ ɣef Newwara. Yelha, ɣas wa iḥefḍ ar wa. D tameddakelt-iw. D tameddakelt-nneɣ. Wa iḥefḍ ar wa. Ih, ad neḥfeḍ daya. Ncallah ad neḥfeḍ akk deg wayen lɛali, wa iḥefḍ ar wa. D tidet. D acu tesɛiḍ ad d-tawiḍ a xalti Newwara? Inna a yemma kker ma nruḥ. Ruḥ. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tezlatin-agi tibaḥanin sɣur tilawin-agi-nneɣ tibaḥanin, nniɣ-d xalti Ferruǧa At Yeḥya d xalti Newwara At Uberqay. Akka ccbaḥa n teqbaylit nettaf-itt ar tlawin-nneɣ-agi lɛali. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, ad zwireɣ s xalti Ferruǧa n At Yeḥya, awal-im n taggara. Iga Ṛebbi aseggas ajdid, ṣṣeḥḥa d lehna yekcem fell-aneɣ, ɣef lumma-ya, ad iseḥlu Ṛebbi imuḍinen, ad irḥem Ṛebbi wigad yemmuten, ad iseḥlu Ṛebbi akk taddart. Ad iseḥlu Ṛebbi wigad yellan di sbiṭarat. Amek akken tura? Tagi ad tt-id-sɛeddi. Ad iseḥlu Ṛebbi imuḍin yellan di sbiṭar, wala wigad yellan deg yexxamen. Akka. Ad sen-yefk Ṛebbi ddwa ḥellu, ncallah. Ncallah. Ad ibɛed Ṛebbi lehlak-agi akk fell-aneɣ, d aseggas aseɛdi, ncallah, ɣef lumma-nneɣ, ɣef taddart-nneɣ. Atan tessneḍ ad thedreḍ. Anɛam. Ad uɣaleɣ ɣer xalti Newwara Uberqay, d acu tessarameḍ akka di taggara? Ad am-iniɣ ṣaḥit i kemmini, s lɛerḍa-agi-inem mi ɣ-d-tɛerḍeḍ. Imi yettara Rebbi di lxir-is. Umaɛa, ad sellmeɣ akk ɣef wigad yellan d imuḍinen, ncallah ad asen-irfed Rebbi akk tisumta, ad ḥlun. Ama d igad yellan di sbiṭar, ama d igad yellan deg uxxam. Ncallah aseggas-agi ad aɣ-d-yawi lxir d lehna. Iga Rebbi mačči am useggas iɛeddan. Ncallah. Nedɛa aseggas-agi ad aɣ-d-yawi di mkul lxir, ad aɣ-d-yawi lehna, ad aɣ-d-yawi ṣṣeḥḥa, ad iḥrez akk tarwa-nneɣ, akk ayen nesɛa. Aɣilif iga Rebbi ayen iɛeddan. Ad ttsellimeɣ ɣef yeɣriben akk anga ma llan, meẓẓi meqqer. Xalti Ferruǧa. Attan di Fransa, ttsellimeɣ fell-as, irbiben-iw atna dinna, ttsellimeɣ akk ɣef igad yellan akk dinna. Tanemmirt. Cukkeɣ tusem xalti Ferruǧa, lɛac ur tettuḍ. Lɛac ur tettuḍ, neɣ ala? Ala, ugadeɣ ad hedreɣ. Ugadeɣ ad hedreɣ. Qrib nṭiqeɣ. Xalti Ferruǧa, ad tt-id-sɛeddiɣ akka fiḥel ma kkseɣ-as? Ad tt-id-sɛeddiɣ akka? Sɛeddi. Lɛali-tt. Lɛali cwiṭ n teḍsa, lɛali cwiṭ. Lɛali-tt, lɛali-tt. Tura ma ilaq mi d-ḍsiɣ. La, la, yelha. Ad tt-id-sɛeddiɣ akka, nniɣ-d ad tt-id-nesɛeddi akka. Xlaṣ. Arju. Xalti Ferruǧa, ahat ad tṣalleḍ akka f albeɛḍ, uɛiɣ-kem am akken tettuḍ ad tṣalleḍ. Ruḥ. Karima tamezwarut. Ad saleɣ akk ɣef arraw-iw. Karima kter. Ama d taqcict, ama d aqcic. Ad saleɣ ɣef ayla-w irkel, wigad yellan di lɣerba, wigad yellan di tmurt. Ad fkeɣ-asen ṣṣeḥḥa d lehna. D ayagi. Tanemmirt. Ɣas ur d-salen ara fell-i, aql-i saleɣ fell-as. Ini-asen nekk saleɣ akk ɣef ddunit. Nekkini saleɣ ɣef atmaten-iw, arraw n ɛemmi, akk imawlan-iw irkel. Nitni ur d-salen ara, ttun-iyi, nekk ur ten-ttuɣ ara. Yelha ɣas. Fkiɣ-asen ṣṣeḥḥa d lehna, d aseggas aseɛdi ara yekcem fell-asen. Ncallah ya Rebbi. Xalti Nwara, anwi tettuḍ arraw-im, yak? Ala, nekkini ttakeɣ-asen sslam d ameqqran i warraw-iw. I tlata, imawlan-iw, yessetma, akk les ṭwal. Atan, Leqbayel akk d Imaziɣen. Tanemmirt, acki-tt akka tɣimit akked tbaḥanin-agi-nneɣ, akka bɣiɣ ad tt-id-seḍseɣ bedra, xalti Ferruǧa lfut teṭṭef iman-is, almi s-yehwi ad teḍsa. Akka teṭṭef iman-is, nniɣ-as ad ḍseɣ, ad ḍseɣ, alma teḍsiḍ-d lfud, waqila teqwiḍ a xalti Ferruǧa. Ini-as tikwal. Yay. Akka, ssarameɣ-akent tazmert n tzemmurt, acu a xalti Nwara? Ad tt-id-rreɣ, yerna ad tt-id-nesɛeddi, yak ass-agi ur nettekkes walu. Ass-agi spécial yennayer, ayen d-nehder akk ad d-yeddu. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ di lmendad n tedwilt-agi, nessaram teɛǧeb-awen. Akka, d tilawin n teqbaylit, tilawin n nniya. Heddrent-d seg wul s nniya s teqbaylit, imi d tilawin n teqbaylit ttakent azal i wawal n teqbaylit. Kunwi d kunemti i ɣ-d-yeqqimen yid-neɣ di tedwilt-agi. Ssarameɣ-awen yennayer amerbuḥ, d win ara d-iglun s waṭas n lfuruḥ. Nessaram ad yesfeḍ imeṭṭi deg wulawen, u ad d-yerr lferḥ s ulawen. Gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n twatin n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin. Aseggas ameggaz! Aseggas ameggaz!